Di ang arang may mga kuan bala, may mga katunga mga driver nga pag abot sa ugto lain naman ang mga biyahe. That's why nga naghihima ka sila para may mapauli man sila sa ila sini nga pamilya. Aksyon Fred kag sa mga nagapamangkot gili ha may power interruption ang Luseko buwas nga adlaw pa man Aksyon Fred pero ti dapat makabalo na sila subong kay ti umpisa ni Dana Aksyon din ang aga ang Luseko norte. Apektado di Aksyon Fred ang Isabela, Crossing Magalion, Moises Padilla, Sur. Barangay Santos. Aksyon Fred? Sa Sur nga bahin. Correct, Aksyon Fred. Lambot, Binalwagan, ati. Bantay lang basta alas 9 hasta alas 3 man Aksyon Fred sang kaagahon. Ti kasadya man Aksyon Fred blasang kuani sa balita sa Tangob. Pero ti bantayan pa lang kay ti sa Lunes pa man to turnover ni Kapitan Noli Villarosa ang barangay hall sa barangay Tangob kay mangin acting Kapitan Luz Atienza Aksyon Fred. So bantayan ta na kay di ginasundan man especially sa mga taga barangay Tangob yun. So far Aksyon Fred wala gid man sa mga dalaguan nga balita nga nagluntad kagabi diri sa palibot sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental kag hoping na wala Aksyon Fred para mangin hilway kita tanan. Para naman sa complete nga management sa inyong Liberty Talks mag-detect 500 sa kada adlaw. O, 40 na madmadron! Biyernes, salamat sa Diyos. Biyernes na naman, mayo pangaton lawas, halong-halong lang. O ano ang ara sa pinsar nyo nga pamahon, karon nga kaagahon. Ako ya, bugos ng pinsar ko, malaswa ako, karon nga aga. Duyag ko magigop sa bawlaswa. Inablang kumplito, may tugabang, may takway, may kalabasa, may okra, may talong, may kapayas. Inabutangan mo marguso bla para nanam. Pagkatapos nylon shell para manamit kag saboroso, marimis ang sabaw. Parisan mo ini sa sang prito nga bangros bla. Ining bunles, inang ginakuhaan na bukog bla. Pagkatapos may sinamakan ka, sos sa pagkanamit. May ara ka kutitot ng mga 5 kilo, pusaan mo siya bla, susa kananam, wala at tupong. May uga balingon ko itong gagmay, namit ko kasan lagon mo bla. Tapos, butangan mo kamatis, sibuyas, itlog na pula, susa pagkanamit. Dumanggaranon ka na. Barato lang, pero saboroso nga pamahaw. Oh, anong inyo na pamahaw? Kaon-kaon, pulo pamahaw, kay kanamit ikaon karon nga kagahon. Salamat man si Bagyong Dante maga-iskirda, baga hinay-hinay pa siya, pakadto sa West Philippine Sea, Puerte. Kabay pa, wala na sang halit paliwat, mayo kay daw pinanas gulpi ang Bagyong si Dante. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:42 na. Una nga hutong roll call naton karon nga kagahon si Toto Alex Muntisa una gid sa linyada kun sa bagay. Suki tani siya sila ni Milili Oligo. Milili, good morning. Si Ronnie Gordon Araman, si Junior Pilahio nyaga monitor ko dia. Salamat gid sa pagmonitor. Si At Tandoy, Aksyon Fed morning kuno, mati lang sa Hacienda Panggulayan, Central Maaw. Kay Marlon Villaruel Mendoza, good morning. Patamyaw sa pamilya Hosto sa Hacienda Salamanca. Dira kay si Ibon Busher ba Ibon? Good morning. Dira sa Germany. Kamusta? Si Amor Malayang ara naman sa Tuninya,
nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Basi Banisa Mayo. Banisa, good morning. Good beautiful sunny day suno saya. Bao ang ila area maayo gid. Good day, happy morning, happy afternoon man dira sa imo sa Minnesota. Kay Corey Bidaha, watching from Kuwait. Corey, good morning. Kay Noel Amar, good morning. Sige, tamyaw ya si Banisa, si Jinky Dilaagdon, June Season, Kagbia Jonathan, kay Dennis Roma, sige. Kay Paulbert Reno, good morning, watching from Indonesia. Si Paulbert Reno, sa Indonesia siya. Nagapamati ba? Nagalalaway ko sa sudan ba? Idlaw ako magkaon. Okay man na, magpuli ka dire, paayaw kagidlaswa. Kay Maria Elena Nalang, good morning, watching from Miagao. Sa Miagao, Iloilo ini. No? Sige, good morning. Kay Nimpa Ibanez, good morning. Monitor sa Tangob. Tangob da, sa Lunes to bagong kapitanyo. Temporaryo mo lang. Sige. Sige, morning. Salamat gid kay Banisa. Kay Sujing Di Monteverde Tukuda, watching from Japan. Sige, taga Japan, good morning. May lang nga pag-monitor. Kay Eden Ponares. Good morning. Dira sa Puentevilla Subdivision, Barangay Takuling, Porok 5. Good morning. Kay Imbong Jucampo, good morning man. Si Ibon Busyero. Sige, salamat gid. Okay naman ang trabaho. Sige. Laswa. May tanglad. Okay man. May maghamot-hamot ang laswa kung may tanglad. Ariglado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na sa aton mga utod, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon. Pamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolod sa luto sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagampingan padayon Aksyon Radio. Sa bagyong si Dante, ang mga patay kag missing ang gikan sa Minarupa, Western Visayas, Eastern Visayas, Davao kag Sok Sargin Region. Suno sa NDRRMC, padayon sa karon ang search and rescue operation sa mga missing nga mga tao. Sa record naman sang DPWH, nagdangat sa 269 milyones ang balor sa kalitan sa infrastruktura bangod sa bagyo. Ginkakas na ang tanan nga tropical cyclone wind signal. Ang mga ginbata ka signal kinakas na tanan apisar nga mintinado sa bagyong Dante ang iya sini kakusugon. Samtang padayon nga naghulag padulong sa West Philippine Sea. Daw ga amat-amat siya, gatikang-tikang hinaygwa, daw hindi pa siya magwa. Daw nanugunan siya dari sa pungsod Pilipinas. Kung kaysa balining bagyo magwa, hindi kita magsalig, isa gabalik.
na blang makauyon siya. Doon na limitan siya nga maglaslasit sa kapungsod, gabalik-balik sa iya. Talagsama lang ini nagakatabo, pero nagakatabo. Amo ina ang matuod nga senaryo. Nagwa siya, damo man ang bilin niya nga kalitan. Pero hindi kita magkumpiyansa kay ang Hunyo mabagyohon kag maulanon nga panahon. Nga daan nga ang pungsod Pilipinas, hindi kita makalikaw, luyag gatod kag sa hindi. Sobra ini 20 ka bagyo ang nagasulod sa aton pungsod sa Philippine Area of Responsibility. So hindi na ni bag-oy ang balita. Kada tuig paabuton mo ni siya. Ang buot silingon, depende na lang ni sa mga local government units sa aton gobyerno nga magpreparar kag pumuluyo. Inalan nga ibutang inaton sa husto kag mabakod ang aton kabalayan para nga hindi madalasa kag hindi mawasak sa tiyon nga maghanos man hindi kita makasiguro mayara mga super bagyo nga hindi magwantagid nga porte sa pagkabaskog. So, kung hindi human sa mabakod ang imo kabalayan sigurado, laban-laban, basi itaban bala sa mabaskog nga hangin. Inalan pundaron ta siya. Ibutang ta siya sa mabakod gid. Nga bisan na kabaskog sang hangin, steady pulso siya. Nga paglipas ang bagyo, bisan magsaka-saka ang tubig, may balay gagkatindog nga pasilungan sang aton sini pamilya. Extra nga pagalom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:49 na. Sige. Balos kita sa aton sini roll call. Ikadwa nga hutong sa aton roll call karon nga kaagahon. Si Vanessa Mayo, patamyaw, happy birthday kay Sir Noel Amar kuno. Si Noel Amar birthday ha. Noel, morning, happy birthday gid. Kay Jubal Trinidad sa Kabangkalano, gamonitor niya adlaw-adlaw gid. Kay Grina Espanola Tandoy, mayong aga, mayong pagpangapi. Kay Pilinura Oliveros, morning, watching live. Kagahon sa Barangay Robles, La Castiliana. Vanessa Mayo, happy birthday kuno sa imo. Kabay pa malipay mo kami. Kay Bernski, Kay Marlene Diaz, morning, dila sa Barangay Subag. Taga Sumag, good morning. May lang nga pagmonitor. Kay Dodge Dalida, morning, may lang nga pagmonitor. Charito Heights to Boys Home. Kay Teresa Loksin, sang Salwa Quiet, good morning. Tamyaw ko BA Bao sa Daman, Saudi Arabia. Sige, kay Dilyarya Bega, monitor nisla. Amo ni mga suki ita, tagsagid kakaagahon. Guludugsing lang kita sa aton programa Tagsag Kakagahon. Bulo-bulo kita, pipila ka mga balita para enjoy ang aton sini mga taga-palamate. Nami gimano, kung magkaduludugsing kita. Nakarecord naman ang Department of Health sa Region 6, pinakataas nga numero sang bag-o nga COVID kaso sa Western Visayas kahapon. O ano ini man? Huwebes, sa report sang Region 6, may 654 naman ka COVID-19 nga kaso. Apat ka mga LGO ang report nga may masobra isa kagatos bag-o nga kaso. Ang probinsya sa Iloilo may 163 kabag-o nga kaso. Bacolod City may 142, Negros Occidental may 125, Iloilo may 123. Sunod sa DOH6, 6,707 ang bag-o nga recovery. Tracing bag-o nga patay nga nagdangat na sa 1,166 ang patay. Porte, wala untat ini ang pagsaka. Kabay pa nga manaog sa liwat. Kadelikado, no? Amo ni blang hindi kita magkumpiyansa kay portigid ang COVID. Magkumpiyansa ka lang jutay, disgrasya kagid. Porte ya kay isog subong. Daw ginahulid ka ng kagaw sa aton sini pagabuhi. Ipanadanad mo na niya. Kung manad kang gagalibot ang kagaw, dipinsahan ta. Paano dipinsahan? Gamit tatanan nga mga health protocol. Agod hindi kita
maigo sang kagaw. Bulubantayan nyo, kaya ang kagaw, lipoton niya kasni, kung makita mo kay kapangaman ka. Kaya tulutindog ka sa sulod sang balay mo, sa guwa sang balay mo, isa ras kilid mo guro, niya kuwaab lang imo na pismas kay disgrasya kagid. Hindi kita magsalig, halong-halong gid. Areglado? O, sige. Kay Buman Barrientos, good morning man. May nga pagmonitor kay Judge Nap Diamantiga bugtaw na ni siya, kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, good morning, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, Toto Raul Alibuga, Galadlad, Canada, kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo, gapangapi na ni. Dira, kay Marvin C., kay Johnny Dago sa Malapla, kay Pare Erning Hurulyaga, bugtaw na ni siya. Paring Istoy Querido, abi walking na, no? Bangon-bangon. Sinini Patos Burgos, kumusta ka na? Okay lang. Mayong libot-libot mo. Sige. Good morning lang. Dira kay Lorski Didolo, good morning. Kay Jorge Martinez. George Ocon, Jorge Martinez. Sige. Mayong agalanda. Regards lang kuno hambal ni Jawo ba sa Villa Angela Subdivision. Sige. Areglado. Mabalik kami pagkatapos ini. Doktor Pinoy. Health Watch. Nakabatsyag ka bala utod sang kauhaw, puwerte nga kauhaw, nga daw makasiling ka nga daw hindi kinaandan kapag kauhaw. Mayara ka sang mabatsyagan niya pag... Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Saan ano ang kaintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkatapos gagin paidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine alin Hunyo 1, Tubtub 15. Ang travel ban nga dapat i-implementar man nagliga ni may ara mabit 5 Tubtub 31 sa Mayo. Ikapangabay naman si Triñas Silinya ang entry kag exit point sang aton sini baybayon ang biyahe dapat restricted ini siya. Ang mga cargo lang pwede ka biyahe, mga kagamitan, wala pasahero. Kaya ang Iloilo nakarikod sang 19 bagong kaso sang Martes upod na ang siyam sa mga empleyado sang City Hall. Ikapagabay siya kung mahimo pa lawig-lawigan, lugangan naman ang restriksyon upon untat biyahe, Bacolod, Negros, kag Iloilo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Oh, dira kay Edith Yanson Binuman, good morning. Okay, happy birthday ko no. Kay Precious Jewel Binuman, iya kaadlawan 5 katuig na siya. Precious, happy birthday. Kay Marisa Carbajosa Grialdo, dira sa San Carlos, Cagdabao proper. Kay Melchorita Perer, good morning. Si Warren Ortiz Arimanoa. Si Lunila Tarusan sa Purok 20, Barangay Alangilan, good morning man. Kay Iboy Sarabiada sang La Castiliana, good morning. Kay Erwin Di Catoria Gonzales, good morning. Tamyaw lang ko no, kay Lando Di Catoria, happy birthday karon nga adlaw. Sige, damo ka sa ulog sila kadlawan no? Damo naga sa ulog sila birthday karon nga adlaw. Mabalik kami pagkatapos. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination!
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan,
ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan. Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Diri kita, bangkay nga nasapwan sa sulod sa tuluyan sa Barangay Subag, wala sang foul play sunod sa kapulsan. Detalye, upod kay Aksyon Eric Magmanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na Fred Morning report ka sa Bacolod City Police Office. Wala sa may nakita nga foul play ang police station number 9 sa kamatayon sang 76 anyos nga lalaki matapos nga nasapuan ini nga patay kahapon sang aga sa salon sa nga puluyan dira sa may Purok Masagana, Barangay Subag, Syudad sa Bacolod. Ang biktima Aksyon Fred kinilala sa kay Iyo Luhio Roland Jr., 66 anyos, isa ini ka tricycle driver kag pumuluyo man sa Purok Masagana, Barangay Subag, Syudad sa Bacolod. Nasapuan ini siya kahapon sang aga sang iya asawa nga si Lourdes sang iya gipukaw ang bana Fred agud kun tani nga magpamahaw kag nakipot na lamang ini nga nagatiskong na kag wala na siyang ginhawa ang iya sini nga bana. Sunod sa kay Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station number 9 Action Fred, may balatian ang biktima nga high blood kag paagi sa asawa na ibaluan nga ginatrangkaso ang ini nga biktima antes masapuan nga patay sa din insuwestyon ni Gohe nga dapat ipaidalom sa swab test ang napatay kang pamilya sini bago takit ang indikasyon nga base may ara nga virus nga COVID-19 ang biktima. Suro kay Gohe Action Fred, natural death ang natabo sa kamatayon ni Iyo Luhio Roland Jr. sang ini masapuan sa sulod sang iya sini nga puluyan. Yari ang hepe sa police station number 9 sa interview sa Aksyon Radio. Nag-respond dito to kag na-interview tang iya asawa kaya mo ini ang nakatakbo sa iya bana nga wala na kang minhawa. So sa pag-usisa to ang ato ni biktima may history ini siya sang high blood pressure kag ang rin siya may flu kag ubo nagligat sa semana. That's why nagpaupod kita dito sa bastro sa iya ka barangay para amo ang mag-check sa lawas ng tao. So nakita sa wala man to foul play mismo sa hiligdaan niya man lang may moskitero pa to dani. So magtungamon conclusion sa pag-interview namin si asawa, natural death ang koso. Di naman pa mahambal na gintunaan related sa COVID no kasi pawait ito kabalo sa ginagmay sila sa bastro. Pwede kabalo kung i-required to sa barangay ni pa-swab test ng mga bangkay. Action Fred, si Police Major Richie Gohe, hepe sa Police Station number 9 sa interview sa Aksyon Radio. Ini ka report, ginadulong sa Kalawansang sa report kay sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Muning na kay Victor Tugap, bao si Antonio Floreso nga pambugas-bugas sa biyahita. Muning da sa mga driver sa taxi kay Ernie Odas Colidas. Si Aida Alunan, ara naman. Si Lini Jubal Trinidad, good morning kuno kay Aksyon, Eric Magbanwa. Mabalik kami pagkatapos. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, pag
laom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 725. Una nga bula resulta 7 kag 25. Second draw 23-33. Ikaduha nga bula resulta 23 kag 33. Third draw 38-19. Ikatatlo nga bula 38 kag 19. Rekta kita. Yari na ang Luto. Resulta sa Luto 649 kita. Ang jackpot 33,764,092. Resulta in any order 3, 30, 26, 43, 33, 28. Resulta sang 649 3, 30, 26, 43, 33 kag 28. Sa ilo kita 642 jackpot 7,312,866. Resulta in any order 24, 40, 1, 32, 6, 14. Resulta sang 642 24, 40, 1, 32, 6 kag 14.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Kay Diding Alojamiento, good morning. Kay Kati Bir, si Jing Sigiro, ari man siya. Kay Manjo Arnijo, kay Atia Kim Iriman, good morning. May lang nga pag-monitor tagsagid kaaga. Kay Dante Makilan, good morning man. Elizabeth Malacag, mala morning sa tanan ko nga avid listener, especially sa Malacag kag Gamala family. Elizabeth, good morning lang. Kay Jinky o kun Angela Liarte gayon dato, good morning. Kay Jinky Dilaagdon, good morning. Morning kuno kay Biboy Bilasor kag tanan nga miyembro sang EFC. Kay Mox Espanyula, good morning man. Ba si Di Anton Diaz sang Patria Village, ari man siya. Nagaupod sa aton karon nga kaagahon. Mabalik kami pagkatapos ni. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung sa tangog nga hindi final and executory ang mando nga ginpapanaog sang DILG sa iya kliyente. Suno kay Ortiz, wala sang legal nga basihan ang among nga mando kag may kinamatarong manini sa paghimo sang nagakaigo nga apelasyon. Nagapati man si Ortiz nga dapat kuntani nga magagyanay sa legal department ang among nga issue taliwas sa pagpati ni Bacolod City DILG head Marideth Joy Madayag. Bangon siniging klaro sa abogado na wala sang planong iya kliyente nga magbiya sa barangay hall sabay lo magapadayon ang iya pagpangalagad kag serbisyo sa iya mga pumuluyo sa mga lugar. It doesn't mean na iserve mo that becomes immediately executory. Okay. Ang ginasite na nila nga sa Manigo case has a different backdrop from the case of Tatnuli. Because in the case of Samanigo, which was decided by the Supreme Court, and as quoted in the letter of Director Madayag, does not apply to the case of Nule. It is because na hindi pa na immediately executory because wala pa ma-result ang motion for reconsideration or reinvestigation before the same ombudsman who issued the order. So it doesn't mean na pa-implement mo na sa dayon. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon yung Aksyon right tayo puno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31. Kaya kay Frida Abad sa Barangay 29, good morning. Kay Sunya Bahira sang Lusal Takuling. Kay Randy Artiga Santisas, good morning man. Kay Evelyn Di Pamusino, good morning. More power ko no. Salamat kid. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Sir Remy, gid akong binatubuan sa mga ubag-ubag. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan anong kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamating. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalang? Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importante sa publiko karon nga maulanon nga panahon.
Report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Mga aksyon na Fred, nagpahanumdum gid ho si Negros Occidental Governor Eugenio Silacson sa Negrosanon nga maghalong sining maulanon nga panahon. Labi na gid nga nagasulod nga sa maulanon na gid nga sitwasyon ang pungsod Pilipinas. Pangabay diri ni Lacson kung may ara sa mga forced evacuation sa kada lokalidad, dapat hindi na magpamalibad pa kagsundon ang otoridad para likaw sa anuman nga sahi isang trahedya o kung disgrasya. Pagpabati pala sa mga katawan na kung abisuhan na sila na mag-evacuation, hindi sila. Pinabalita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:43 na kay Gloria Espinosa Abalahon. Good morning kay Noel Abalahon kuno. Kay Nanay Charito Istores kag Bernel Abalahon. Maria. Kay Banoy Bahande sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, good morning. Kay Carol Muntuya, si Imbong Jocampo Arimano, si Jerome Lipana, good morning. Pa si Niel Brian Baloes, morning kuno sa Barangay Gituban, Isabela. Pamilya Di Ases kag pamilya Baloes dire sa Barangay Agisan. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod
nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita. Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action friend. Go ahead. Action friend, naglambot sa 20,400 pesos nga balor sa suguan na recover sa Talisay PNP sa bypass operation nga ginpatigayan sa Purok Langka, Barangay 2, Silambangat. Should siya Ladapan, hindi kilala kay Lindon Abkilan, 33 anyos. Isa ka technician, kag residente sa Purok Puso sa amuman nga barangay kag syudad. Nakuha kay Abkilan ang 11 tanan ka heat-seal transparent plastic sachet sa nasusustansyon Cebu, kag iban pa nga drug at paraphernalia. Suspetsado ang yara karon sa custodial facility sa Talisay PNP. Sa sining nga panahon, importante man ang ikayang lawas. Agud nalikaw
Balita alin sa patrol, ang Aksyon ni Aksyon, Ida Raboso. Una sa balita ulo sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na. Morning na. Sa Abilia Dilpin, kay Abilia Dilpin, Agosta, Pilyado, Ledisma, kag Subuman Dilpin family ko, no? Ka mga empleyado sang BPI. Kay Flor Cordoba, good morning. Kay Arman Regalado. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan ano ang kaintangan Responsable ang pagbalita Kagaya niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,